Enn parmi bann pli gran lanmar i isi Aldabra. Depi 1982, Aldabra i en sit patrimwann mondyal e laba i annan set kalite lanmar ki abrit diferan kalite lespes ki enkli zwazo e pwason ki fer li zot lakour parmi bann plant ki la, sirtou bann mangliye. En lot gran lanmar i sa enn isi Grand Police lo Mahé. Sa lanmar, li osi en sanktyer pour diferan kalite lespes. Lanmar i en gran parti entegral nou lekosistenm, akoz zot zwe en rol tre enportan ki souvan bokou nou pa ni menm realize. Pour nou Sesel, nou en pei kot nou bann zil i eparpiye partou e ganny antoure par en gran sirfas lanmer. Topografi nou bann zil e nou konpozisyon zeolozik in dikte lafason ki nou bann lanmar in ganny kree. Bann, sa ki nou apel lanmar Sesel, ti vreman komen partou lo tou bann plato lo bann zil granitik. Akoz nou bann gran montanny. Ler delo ti desann, i bezwen akimile dan bann bafon, etsetera. E la menm la bann lanmar in ganny kree. Ler larivyer i refoule, ou war lanmar i ganny kree, e partou ti annan lanmar. E lanmar ti en keksoz ki i both fresh water, delo dou, e delo somat, akoz konekte avek delo sale. Apre nou annan en lot kalite lanmar, se bann mangliye. Lanmar i en lekosistenm, e mangliye i en lespes dan sa lekosistenm. E mangliye dan son landrwa presi kot ou pou vwar li. Ou pou vwar li lo lakot, sa ki nou apel dan delo somad, pa tro sale, pa tro dou. Diferan lespes mangliye ou pou vwar li dan diferan landrwa dan lanmar. I annan bann ki ou pou vwar li plis ver delo sale, akoz nou apel sa, i annan son zonasyon, sa bann lespes. I annan ou pou vwar li plis towards sou le lakot, I mean, land, e i annan ou pou vwar li plis ver kote lanmer. Istorikman, konman en pti leta zil kot later ti limite, bokou fwa dimoun pa ti neseserman apresye valer lanmar. Ti en problenm akoz nou plato i vreman ptipti, e sa bann lanmar ti extend bann gran lespas, ti pran en kantite lespas lo plato. E dimoun ti bezwen fer agrikiltir, plantasyon, lakaz, etsetera. E sa ti vin en problenm. So bann lanmar, parey nou dir an Angle, bann wetlands ou wastelands. So dimoun pa ti kontan sa bann lanmar. I annan bann lanmar ki ti ganny konble, lanmar ti en problenm akoz ti annan en kantite moustik. Lanmar vreman, Seselwa pa ti get li as en keksoz, en asset. Lanmar, li, ziska sa bann dernyen 20 an, nou ti toultan krwar i konmsi zis en landrwa kot salte i akimile, i pa vreman, i en nwizans, si ou le. Akoz menm Mahé, lo lakot Mahé, ou pou war ki dan lepase, ti annan en ta salte ti ganny zete dan lanmar. Si nou ti anvi fer devlopman, sa landrwa kote nou ti pou al fer, akoz i dan semen. Me pli ale, plis resers in ganny fer, nou war pour dir, anefe, sirtou mangliye, i annan en lenportans enorm, li. E sa i lye avek sanzman klima ki nou pe fer fas avek. Ki arive, sanzman klima, li, son moter, se ki nou pe larg plis gaz carbon dioxide dan latmosfer. E sa gaz li menm li, nou'n dekouver pour dir mangliye i abzorb li byen, i parey en leponz. I annan en potansyel enorm, i kapab ebib bann gaz carbon dioxide kat fwa plis ki larestan lafore. E la kot in annan tou en mouvman, en latansyon ki'n ganny mete lo sa fore li menm pour fer sir ki nou pe konserv li, nou pe protez li. Bann mangliye, nou konnen, i absorb en kantite karbonn dan sa bann labou ki antour li e dan li menm li, sa mangliye. E sa i en keksoz vreman, vreman enportan pour Sesel. Sa fenomenn destriksyon lanmar pa enn ki'n arive zis Sesel. Akoz atraver lemonn, en ta bann lanmar in ganny detri okour lannen. Bann lanmar pe disparet trwa fwa plis ki bann lafore i disparet, e i lekosistenm pli menase lo nou planet. Nou konnen pour dir bann mangliye ozordi, si ou le, pa zis mangliye, be wetlands an zeneral, i dan en faz degradasyon mondyalman. Plis ki 35% bann wetlands, mangliye, in ganny detri par diferan mwayen. E Sesel i pa en leksepsyon. Se pourtan, bann lanmar i rann nou en gran servis dan lafason ki zot zwe sa rol enportan dan nou lekosistenm. Wetland, parey nou konnen, i en konponan nou bann ekosistenm ki nou annan lo nou bann zil. I en konponan ki'n la pour plizyer lannen e i zwe en rol ase enportan dan balans ekosistemik lo nou bann zil. Par egzanp, i protez nou lakot, i capture bann keksoz ki desann sorti lo later, par egzanp, bann sediman ek bann materyo organik, me i osi en labita pour plizyer lespes ki depan lo la, enkli bann lespes ki nou bezwen, par egzanp, bann pwason ki vin dan bann landrwa pour reprodwir, dan bann mangliye partou. Alor, i en keksoz, i en konponan nou ekosistenm ki ede annan sa balans e ki ede pour nou mentenir sa lanvironnman ki nou enjoy ozordi Sesel. Sesel, evantyelman dimoun ti konmans apresye lenportans bann lanmar e in annan zefor pour etabli bann regilasyon e lalwa pour proteksyon lanmar. Anba EPA, Environment Protection Act, i annan bann konponan kot lanmar i ganny proteze. Azoute avek sa, nou annan en polisi. Me i la nou pe travay lo en nouvo, en wetlands policy, kot ankor i annan bann regilasyon, i annan bann polisi ki gouvern bann aktivite lo lanmar. E par egzanp, osi nou annan bann lalwa, par egzanp, Protected Areas Act, ok? Kot bann landrwa ki ganny proteze, par egzanp, landrwa ki tonm anba zirisdiksyon SPGA. Nou osi annan lanmar. Sa lanmar i ganny kouver anba sa bout lalwa. I osi annan bann mezir pli avanse ki nou'n pran atraver bann lalwa pour nou asire ki wetland i ganny klasifye konman bann zone sansib e ki nou met an plas en rezim proteksyon pour asire ki nou pa perdi sa kantite lespas wetland ki nou annan. Sa zefor dan entrodwir bann lalwa e polisi dan proteksyon bann lanmar i enn mondyal. Sesel in osi zwenn bann kominote enternasyonal dan bann diferan zefor e linisyativ pour proteksyon bann lanmar. Sesel ozordi i anba, si ou le, i afilye avek diferan konvansyon. Enn konvansyon ki primordyal pour lanmar se Ramsar Convention. E li sa konvansyon ki anglob tou bann wetlands of importance. Me pa zis sa, anefe tou bann wetlands ki bann pei manm, si ou le, i annan. E sa konvansyon li, i sa konvansyon ki push forward, si ou le, bann azanda wetlands. E Sesel li, as en manm sa konvansyon, i bezwen adhere tou sa bann, si ou le, regleman, etsetera. An plis ki sa, i annan CBD, Convention lo Biodiversite, ki Sesel i afilye avek, i en manm. So, sa konvansyon osi, i vize ver proteksyon bann lespes, ver proteksyon biodiversite ki trouve dan lanmar. Nou konnen atraver devlopman, i arive ki wetland i redwir dan son siperfisi. Alor nou bezwen fer sir ki nou met an plas bann rezim ki aret sa rediksyon e ki dan serten ka i ranvers sa tandans e ki nou kapab mentenir omwen en serten minimum wetland dan tou bann landrwa kot i natirelman ganny trouve. I vre, nou annan en polisi lo wetlands, wetlands policy, depi 2019, in fini plizoumwen, well, sipoze 2022, ziska 2022 pour 5 an, e la pe revize. Me i en tre bon polisi, i annan plizyer aksyon ki'n propoze ladan, me lamazorite pa'n ganny fer. Malerezman, lenplimantasyon i reste touzour en problenm. Pli gro defi e parfwa pli gro pwen kontansyon se ler devlopman pe ganny fer dan bann landrwa kot i annan lanmar. An prensip, i annan en seri prosedir e regilasyon ki devret ganny swiv, tou avek bi pour pa detri en lanmar ki egziste dan landrwa kot sipoze annan kek devlopman. So, avan ler aktivite i ganny fer dan sa landrwa, so, dimoun i bezwen swiv sa bann regilasyon. Bann gran lotel ki annan lanmar ozordi dan zot premises, bann devloper, se nou lapros, fer zot konpran ki lanmar i en lekosistenm enportan e otan ki posib, proteksyon i vize ver sa ekosistenm an tout lye. Me i pa vedir ki letan nou pe dir sa, i pa anpese devlopman, i pa anpese, si ou oule, serten aktivite ganny fer. Me konman i ganny fer, i bezwen ganny kontrole. Si nou get byen, se byensir, de ki en landrwa in ganny designated pour serten devlopman, ou ekspekte ki pou annan serten keksoz ki pou arive. Par egzanp, koup pye dibwa, oubyen petet travers petet en wetland. Sa in fini ganny mete dan land use plan. E si ou swiv sa konman ou labaz, byensir, the next thing se ki aprezan ou fer sir ki ou lenpak, par egzanp, ler ou pe kas lateras, fer sir ki ou minimiz, par egzanp, lakantite delo rouz ki antre dan lanmer. E byensir, pli gran issue, a mon pwennvi, se polisyon. Ou fer sir ki, par egzanp, si annan imen la dan sa lanvironnman, ki bann, parey nou dir, son bann wastewater i ganny byen manage. Devlopman ki ganny fer dan bann landrwa kot i annan lanmar, kot nou pa konsidere ki domaz i ganny fer, i vreman, vreman serye. E wi, nou annan lalwa. Wi, Environment Protection Act, i annan sa seksyon lo EIA, the EIA process, letan en devlopman pou ganny fer, sirtou dan bann lotel, etsetera, bann pli gro devlopman. Me napa fason pour enplimant sa korekteman akoz zot fer EIA process, zot demann lopinyon dimoun, en kantite dimoun i anvoy en kantite dokimantasyon, nou osi nou'n fer en kantite, ki montre ki danze pou annan, apre i pa ganny pran an konsiderasyon akoz sa lalwa i pa dir ki si sa bann danze i ganny met devan, sa proze pa kapab kontinyen oubyen sa proze i bezwen sanze oubyen, ou konnen. Ozordi, letan en konsiltan i prezant en proze pour en kliyan, si i annan en water body, fodre in fini fer son assessment. In fini fer sa ki nou apel menm son pre-scoping, dan pre-scoping stage, dan conceptual stage. Ki mannyer i vwar sa water body e ki plan i annan pour sa lanmar a lavenir pandan faz loperasyon sa devlopman. E dan faz konstriksyon, nou donn nou rekomandasyon atraver EIA, ki mannyer i bezwen ganny proteze. E ler nou fini fer sa, dan son faz loperasyon, nou toultan, nowadays, nou toultan dir avek devloper, vin avek en plan lamenazman pour sa lanmar. Annefe, devlopman, parey nou konnen, i mars kot a kot avek konservasyon. Akoz, byensir, ou pa kapab fer devlopman anmenmtan ou pe detri. Sansan, par egzanp, ler ou fin fer en konstriksyon, ou lanvironnman otour in fini degrade, alors, petet menm ou devlopman, i kapab en lekol, i kapab en lopital, i kapab en semen, i kapab en housing estate, si sa lanvironnman otour li in degrade, byensir, i fer sa landrwa mwen agreab pour en dimoun reste ladan. Zefor i reste kantmenm alors, pour ki devlopman i ganny fer an armoni avek lanatir. Sesel pe devlop plis, napa ase later, e sa in vin en problenm. I vin en problenm kot ou war sa kolizyon, ou war en aksidan kont konservasyon avek devlopman. E gouvernman ki devret vini pour vin fer sa arbitrasyon. Bann kontansyon ki'n arive dan lepase, mon krwar fodre pa ki nou fer krwar pour dir pa egziste. Premyerman, mon krwar i byen ki dimoun i fer sorti zot pwennvi letan zot war keksoz pe ganny fer, bann devlopman dan pei. E fodre nou tou nou rekonnet ki nou popilasyon i annan en lavwa e nou bezwen konpran ki pe vin avek. E nou pa senpleman zis refize ekoute sa ki piblik pe dir. Akoz parfwa, menm si i annan bokou komanter, bokou koze lo medya sosyal, me parmi sa bann koze, i annan en pe laverite osi. E i enportan ki nou pran sa an kont dan nou desizyon e nou travay lo sa bann pwen e nou travay avek sa bann group dimoun pour konpran egzakteman kwa ki zot pe anmenn devan. E mwan, lo kote minister, mon ankouraz nou bann staff toultan pour zot, olye ki zot vir zot ledo avek piblik, zot toultan al vwar akoz ki sa dimoun pe konplent, akoz ki i annan en komanter tel ou tel fason letan devlopman pe ganny fer, e apros sa bann dimoun e konpran egzakteman ki zot pe vin avek, e si i annan okenn issue, adres sa bann issue. Pa bezwen per e krwar pour dir sa ki dimoun pe dir i pa vre ouswa i pa korek, akoz gouvernman, i parey tou lorganizasyon li, i fer sa ki i kapab, dapre resours ki i annan. Parfwa i fer byen, pa toultan ki i fer byen. I annan de moman kot i kapab fer fot, e i annan de moman kot son aksyon ki i pe pran, i pa 100% korek. Alor nou bezwen pran an kont tou pwennvi, e pour nou arive ki nou angaz tou dimoun dan sa travay ki nou pe fer. Lenportans se finalman, i pa zis en travay gouvernman, me en travay ki nou pe fer avek kolaborasyon e avek en vizyon sorti kot kominote osi. Sa bann kontansyon, dezakor e konversasyon lo size lanmar in sirman montre sa sanzman ki'n arive dan latitid dimoun an zeneral an sa ki konsern bann lanmar. Ozordi, lepok ki nou pe koze, bokou popilasyon, en gran kous nou popilasyon, i konnen ki savedir en lanmar. So, nou perspektiv lo lanmar in sanze. Nou konmans konpran ki i aporte pour nou. Nou konmans konpran si nou perdi, ki i vedir pour nou. I annan keksoz pozitiv ki'n arive, se ki resaman nou'n war en kantite Seselwa in konpran lenportans lanmar e zot in vin devan pour aktyelman proteste kot kan zot in war oubyen zot konpran ki i annan en polisyon oubyen en devlopman ki petet i pa bon pour lanmar. E zot pa per pour voice zot lopinyon. Sa sanzman dan latitid in osi probableman enfliyans bann devloper pour vin pli enklisiv e pour zot realize ki si zot devlopman i bord avek en lanmar, ki rol ki zot merit zwe pour kontinyen amenaz sa bann lanmar pour ki i annan mwens lenpak lo son biodiversite. Toultan dir avek devloper, vin avek en plan lamenazman pour sa lanmar. E nou, nou regarde, nou valide si i apropriye, e la, gouvernman menm i kapab siny en aide-mémoire, sa ki nou apel en aide-mémoire avek sa devloper oubyen sa sand, oubyen sa biznes pour dir, vwala, nou'n siny sa avek ou, nou kolabore avek ou, nou le vwar ki sa landrwa i ganny lamenazman apropriye. Isi Port Launay dan distrik Port Glaud, i annan enn bann pli gran lanmar lo Mahé. Be zis dan visinite sa lanmar, i annan pli gran lotel dan Sesel, Ephelia Resort, ki annan 313 lasanm ek tou son bann fasilite ki vin avek, i okip 120 ektar later ki osi abrit sa bann lanmar otour sa lotel. Sa lanmar isi Port Launay in ganny dezinyen konman enn bann lanmar enportan ki devret ganny proteze anba Konvansyon Ramsar, en konvansyon ki an fors depi 1975. Konvansyon Ramsar i regroup 172 pei dan lemonn ki enkli Sesel. Apard lanmar Port Glaud e Port Launay, isi Sesel, lanmar Maro Koshon e lanmar lo Aldabra in osi ganny dezinyen konman enportan anba Konvansyon Ramsar. Port Launay Ramsar site was the first Ramsar site in Seychelles, established in 2004. And the Ramsar area is around 124 hectares, which is mangrove area, river, bit of coastal areas. And since the Ephelia Hotel was built in 2010, or opened in 2010, we started a collaboration with the Ministry of Environment and local NGOs to manage the wetland and to maintain it. Dan son plan lamenazman sa lanmar, i annan en pti nursery osi ki'n ganny kree. See here, we collect the seeds, we put it in these planting pots in the compost, and then after half a year or even 1 year, then we transplant it in the degraded area. This is how the area was looking before, you know. So you see, it was completely dead and the trees were dying out, and that's why people call it the dead zone. But if you just look now behind me, you can see that it's not dead, it's very much alive, you know. And this is a really nice success story over the last 8, 9 years, where we have planted more than 4 or even 5,000 trees. Wait a second. Okay. So just here, huh? Very good. So, in line with the rehabilitation program to restore the mangrove area that we had here before, we have introduced bees to our mangrove area so that they can also pollinate the mangrove naturally. And the main reason also why we have decided to introduce the bees in the mangroves is because worldwide as well, the bees are declining with their population because the overuse of pesticides in the world. But here in the mangrove area, they have a nice place for them to survive because it's pesticide free, and also it helps to pollinate the mangroves naturally. Bann tel linisyativ parey i reprezant sa komitman ki serten bann biznes i annan dan fer sir ki zot zwe zot rol konman bann akter dan konservasyon. Labank ABSA osi i enn bann lakonpannyen ki'n deside adopte sa mangliye isi Barbarons. From a Seychelles perspective, biodiversity is what the whole world comes to see. Biodiversity is something which is very unique. You know, the ecosystem for Seychelles is quite unique. And for that particular reason, I think the wetlands play a very pivotal role in ensuring that it stays that way. So as stewards of this island, I think it's important that we are a part of that. And we play that part by making sure that we become defenders of this beautiful island and the nature. And as stewards of sustainability, we understand that there is a, you know, economical threat, there is a environmental threat which is posed by urbanization, et cetera. So we just need to make sure that we fight for it. Nature Seychelles i enn bann lorganizasyon non-gouvernmantal ki zot osi zot afilye zot direkteman avek bann proze ki lye avek proteksyon lanmar. Nou, nou'n sey travay avek gouvernman pour en kantite keksoz, pa zis lo lanmar, me pour save bann zwazo, pour sov, I mean, pour fer restorasyon resif koralyen, etsetera. Nou pou fer tou sa bann gran lotel ki annan sa bann gran lanmar lo zot propriyete siny en pledge. E sa pledge i en pti dokiman pour dir nou, konman sa bann propriyeter, nou pou fer sir ki nou manage sa bann lanmar byen. Aprezan nou ki pe donn zot sa bann zouti akoz zot dan tourism, zot pa konpran sa bann keksoz. Nou, nou pou donn zot bann zouti parey management plan. Nou'n fini fer, konman Nature Seychelles, nou'n fini fer bann map pour tou sa bann lanmar. Nou'n ale, nou'n al lo teren avek drone, avek expert, nou'n al mezir tou sa bann keksoz, nou'n map tou sa bann keksoz. Aprezan la nou pou konmanse from ground zero, parey nou dir, nou pou konmans edik sa bann dimoun, nou pou konmans donn zot bann zouti dan zot lanmen pour kapab protez sa bann lanmar, me osi pour lot dimoun fer sa swivi pour vin fer sir ki sa bann keksoz i ganny fer byen. Parfwa destriksyon i vin akoz linyorans, me deplizanpli konesans formel in ede konkretiz keksoz e resers i prezant ou avek levidans ki fer ou pli byen konpran. Liniversite Sesel i sa lenstitisyon akademik ki, dan son bann kour lanvironnman, in ed bokou zenn Seselwa konpran byen lanmar e son bann benefis. Mon letid bachelor, mon ti fer li Liniversite Sesel, dan lasyans lanvironnman. E la, i toultan annan en formasyon ki pe ganny fer, toultan annan en progranm ki an plas, kot nou pe, lannen apre lannen, nou pe met lenformasyon e nou pe fer resers lo mangliye, akoz pa zis mangliye, bann diferan kalite lespes dan lanmar, akoz ler nou koze, nou anvi, ler nou diskit keksoz, nou anvi diskit li avek levidans syantifik, akoz sa toultan i fer diferans. I annan en ta dimoun i pasyonnen avek lanvironnman. Selman, ki mannyer ou bouz devan, ki i pa zis en keksoz annan pasyon pour sa i ver, sa i, ou konpran, selman pour met lenformasyon, met levidans ki kredib, ki kapab ganny verifye par bokou dimoun, ki fer sans. E sanmenm sa ou bezwen sa laspe syantifik ler ou pe resers, ler ou pe fer resers. Annefe, Liniversite Sesel i enn nou bann partner kle. Akoz laplipar, si ou le, si pa tou, bann dimoun ki'n fer letid dan lanvironnman, environmental science, in pas atraver Liniversite Sesel. E in annan en konponan lanmar toultan. E Liniversite Sesel i servi nou bann lanmar pour fer bann resers pratik lo la, e pour les bann etidyan epanouir e evolye dan sa bann resers lo mangliye, lo lanmar, etsetera. Tou pou depan lo sa ki pe ganny fer ozordi e osi lo fitir zenerasyon. Sa pasyon ki egziste pa sifi pour garanti fitir bann mangliye ouswa bann lanmar. An fen kont, i pou demann bokou plis volonte. Nou pa dekouraze. Malgre sa, nou pou kontinyen ed bann kominote pour konpran en pe pli byen kot nou fer, kot nou kapab. Par egzanp, sa bann lenformasyon ki nou'n ekri, sa bann pti booklet ki nou'n fer, nou'n share avek lekol, wi, me nou kapab osi ede pour ansanm avek Departman Ledikasyon dan Minister Lanvironnman, edik bann teachers, bann nouvo teachers, train bann teachers pour zot konnen egzakteman akoz ki nou bezwen protez wetlands. Alor fodre ki nou rekonnet pour dir tou konponan ekosistenm, bann lafore, bann wetland, bann zone lakot, bann resif ek bann lespes, tousala i ede pour nou ganny sa ki nou pe gannyen ozordi. Mon krwar sa i vreman enportan. Lot keksoz, se ki gouvernman, nou pe met an plas bann mezir, nou pe fer bann demars pour nou kapab protez sa bann lespas. Me fodre sak dimoun i osi met zefor e fer son bout kot i kapab. Mon kapab dir avek kominote Sesel ozordi ki nou lanmar, nou lekosistenm nou lanmar, malgre bann presyon, si ou le, ki annan lo zot, ki swa par dimoun, ki swa par bann kalamite natirel, nou lanmar i ankor reste rezilyan. I ankor annan bokou pour nou fer, e nou bezwen, si ou le, kolaborasyon, nou bezwen zefor tou dimoun pour, i pa en zafer zis gouvernman, i pa en zafer zis private sector, i pa en zafer zis kominote, me tou sa bann stakeholders, tou sa bann partners, nou bezwen zwenn ansanm. Alafen di zour, se kominote, se sa pei ki benefisye.